नोरेलिया राज्य में गिरम शहर समृद्धि के प्रतीक के रूप में गर्व से खड़ा था। महान नदी जोवन और विशाल विरोन पर्वत के बीच स्थित यह अपने संपन्न व्यापार और हलचल भरे बाजारों के लिए जाना जाता था। गिरम के लोग संतुष्ट होकर रहते थे, वे उस प्राचीन कथा से अनभिज्ञ थे जो उनके शहर पर मंडरा रही थी। बहुत पहले नदी को शक्तिशाली जल आत्मा जोरा का घर कहा जाता था। जोरा ने नदी को स्वतंत्र रूप से बहने, भूमि का पोषण करने और उपजाऊ मैदान बनाने की अनुमति देकर शहर को जीवन का उपहार दिया था। बदले में गिरम के लोगों ने जोरा के सम्मान में अपना सम्मान और बलिदान देते हुए नदी तट पर एक महान मंदिर का निर्माण किया था। हालांकि जैसे जैसे पीढ़ियां बीतती गईं, लोग आत्मसंतुष्ट होते गए। पुरानी परंपराओं को भुला दिया गया और मंदिर को बेलों और काई से भरकर छोड़ दिया गया। लोगों ने अब जोरा को धन्यवाद नहीं दिया और अपनी अज्ञानता में उन्होंने प्रकृति के संतुलन को बिगाड़ते हुए शहर को नदी के करीब और करीब फैला दिया। एक शरद ऋतु में राज्य में भयानक सूखा पड़ा। जोवन नदी सिकुड़ने लगी और गिरम के लोग अपने इंजीनियरों के पास गए और मांग की कि वे अपनी फसलों और आजीविका को बनाए रखने के लिए पहाड़ों से अधिक पानी मोड़ें। उन्होंने बांधों और चैनलों की एक श्रृंखला बनाई, अनजाने में जोरा के पवित्र जल को फंसा लिया और प्राचीन प्रवाह को बाधित कर दिया। जैसे ही अंतिम बांध पूरा हुआ, शहर पर एक अजीब सी धुंध छा गई। आसमान में अंधेरा छा गया और कभी कोमल रहने वाली नदी हिंसक रूप से बढ़ने लगी। गिरम के बुजुर्ग, जिन्हें अभी भी जोरा की कहानियां याद थीं, ने फुसफुसाकर चेतावनी दी, लेकिन उनकी बातों को अंधविश्वासियों की बकवास कहकर खारिज कर दिया गया। उस रात शहर में एक भयानक तूफान आया। आसमान से मूसलाधार बारिश होने लगी और जोवन नदी अपने किनारों से आगे बढ़ गई। जैसे ही तूफान भड़का, पानी ने नवनिर्मित बांधों को तोड़ दिया, भयानक ताकत से पत्थर और लोहे को तोड़ दिया। गिरम की सड़कों पर तुरंत पानी भर गया और लोग ऊंचे स्थानों की ओर भाग गए, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। तूफान और जोरा के प्रकोप दोनों से प्रेरित होकर नदी अप्राकृतिक शक्ति के साथ आगे बढ़ी। गिरम में पानी भर जाने से शहर की नींव दरक गई। नदी तट पर लंबे समय से परित्यक्त प्राचीन मंदिर बढ़ते पानी के नीचे गायब होने वाला आखिरी मंदिर था। कुछ लोग कहते हैं कि उस रात लोगों ने जोरा के रूप को नदी से उठते देखा। उसकी आंखें दुख और क्रोध से चमक रही थी, इससे पहले कि वह शहर को अपने साथ लेकर गहराई में वापस डूब जाती। सुबह तक गिरम चला गया था, एक नई विशाल झील के नीचे डूबा हुआ। एक समय गौरवान्वित रहने वाला ये शहर एक पानीदार कब्र बन गया था, जो प्रकृति की शक्ति और लोगों और नदी की आत्मा के बीच भूले हुए बंधन की याद दिलाता है। किंवदंतियों का कहना है कि तूफानी रातों में आप अभी भी पानी के नीचे से गिरम की घंटियों की गूंज सुन सकते हैं, जो हवाओं के साथ आने वाली एक मनमोहक धुन है, जो उन सभी को चेतावनी देती है जो दुनिया का संतुलन भूल सकते हैं। In the kingdom of Norelia, the city of Garam stood proudly as a beacon of prosperity. Nestled between the great river Zovan and the towering Vyrian mountains, it was known for its thriving trade and bustling markets. The people of Garam lived contentedly, unaware of the ancient legend that loomed over their city. Long ago, the river was said to be home to the powerful water spirit, Jora. Jora had gifted the city life by allowing the river to flow freely, nourishing the lands and creating fertile plains. In return, the people of Garam had built a great temple at the riverbank, offering their respect and sacrifices to honor Jora. However, as the generations passed, the people grew complacent. The old traditions were forgotten, and the temple was left abandoned, overgrown with vines and moss. No longer did the people offer thanks to Jora, and in their ignorance, they expanded the city closer and closer to the river, disturbing the balance of nature. One autumn, a terrible drought befell the kingdom. The river Zovan began to shrink, and the people of Garam turned to their engineers, demanding that they divert more water from the mountains to sustain their crops and livelihoods. They built a series of dams and channels, unknowingly trapping Jora's sacred waters and disrupting the ancient flow. As the final dam was completed, a strange mist descended upon the city. The sky darkened, and the once gentle river began to surge violently. The elderly of Garam, who still remembered the stories of Jora, whispered warnings, but their words were dismissed as the ramblings of the superstitious. That night, a terrible storm descended upon the city. Rain poured from the heavens in torrents, and the river Zovan swelled beyond its banks. As the storm raged, the waters breached the newly built dams, breaking through the stone and iron with terrifying force. The streets of Garam were quickly flooded, and the people fled to higher ground, but it was too late. The river, fueled by both the storm and the wrath of Jora, surged forward with unnatural strength. The city's foundations cracked as water engulfed Garam. The ancient temple at the riverbank, long abandoned, was the last to disappear beneath the rising waters. Some say that on that night, the people saw the form of Jora rise from the river, her eyes glowing with sorrow and rage, before she sank back into the depths, taking the city with her. By morning, Garam was gone, submerged beneath a new, vast lake. The once proud city had become a watery grave, a reminder of nature's power and the forgotten bond between the people and the spirit of the river. Legends say that on stormy nights, you can still hear the echoes of Giram's bells ringing from beneath the water, a haunting melody carried by the winds, warning all who might forget the balance of the world. एक प्राचीन समझौता। सदियों पहले जब गिरम एक नवोदित बस्ती थी, इसके संस्थापकों ने प्रकृति के देवताओं से एक हताश प्रार्थना की थी। एक बड़े सूखे ने उन्हें लगभग नष्ट कर दिया था और सेरेस नदी लगभग सूख गई थी, जिससे भूमि बंजर हो गई थी। अपनी निराशा में उन्होंने पृथ्वी की देवी गया और जल के देवता अलेरोस को बुलाकर एक गंभीर प्रतिज्ञा की।
अंतहीन समृद्धि और प्रचुर पानी के बदले में गिरम हमेशा प्रकृति के संतुलन का सम्मान करेगा और यह सुनिश्चित करेगा कि सेरेस नदी मानव हाथों से निर्बाध रूप से बहती रहे। देवताओं ने प्रतिज्ञा स्वीकार कर ली और शहर पीढ़ियों तक फलता फूलता रहा। जैसे जैसे गिरम अधिक शक्तिशाली और समृद्ध होता गया, उस प्राचीन वादे की स्मृति धुंधली होने लगी। लोग महत्वाकांक्षी हो गए और शहर की सीमाओं से परे अपना प्रभाव बढ़ाने की कोशिश करने लगे। जो नदी कभी उनकी जीवन रेखा थी, उसे अब एक उपकरण के रूप में देखा जाता है, दोहन के लिए एक संसाधन के रूप में। सेरेस के पानी को मोड़ने, उनकी मिलों को बिजली देने और उनके लगातार बढ़ते खेत की सिंचाई करने के लिए बड़े पैमाने पर बांध और नहरें बनाई गईं। नदी का प्रवाह धीमा हो गया और जल्द ही गिरम के आसपास की हरी भरी भूमि सूखने लगी, लेकिन शहर के नेताओं ने कोई ध्यान नहीं दिया। उनका मानना था कि उन्होंने प्रकृति को वश में कर लिया है। फिर भी शहर के नीचे देवताओं में हलचल मच गई। जल के देवता अलेरोस बेचैन हो गए क्योंकि नदी का प्राकृतिक मार्ग अवरुद्ध हो गया था, जबकि पृथ्वी की देवी गया को लगा कि मानव लालच के दबाव में भूमि टूट रही है। लोग अपनी प्रतिज्ञा भूल गए थे और देवताओं का धैर्य जवाब दे गया था। एक मनहूस गर्मी में अजीब संकेतों की एक श्रृंखला घटित होने लगी। सेरेस नदी का पानी स्थिर हो गया और कोई मछली नहीं पकड़ी जा सकी। जो जानवर कभी जीविका के लिए नदी पर आते थे, वे गायब हो गए और गिरम का आसमान स्थायी रूप से भूरे रंग में बदल गया, जिससे शहर पर एक अजीब सा सन्नाटा छा गया। बुजुर्गों ने पुरानी संधि के बारे में फुसफुसाते हुए चेतावनी दी कि देवता हमेशा चुप नहीं रहेंगे, लेकिन शहर के शासकों ने अपनी शक्ति के अहंकार में इन चिंताओं को खारिज कर दिया। फिर अंतिम चेतावनी आई। एक रात आकाश में रोशनी की एक चकाचौंध कर देने वाली चमक दिखाई दी, जिसके बाद एक धीमी गड़गड़ाहट की आवाज आई जिसने शहर को अंदर तक हिलाकर रख दिया। बांधों के आसपास की धरती में दरारें पड़ने लगी तो नदी तट कांपने लगे। भयभीत होकर लोग एक ऐसा दृश्य देखने के लिए पानी के किनारे की ओर भागे जिसे वे कभी नहीं भूलेंगे। नदी से एक विशाल आकृति उभर रही थी, जो धुंध और बारिश में लिपटी हुई थी। यह पानी का देवता अलेरोस था। उसके चेहरे पर रोष और दुख का मुखौटा था। आपने अपनी प्रतिज्ञा तोड़ दी है, अलेरोस चिल्लाया। उसकी आवाज से वातावरण हिल गया। सदियों तक मैंने तुम्हें जीवन दिया है और अब तुमने मेरे पानी में जहर घोल दिया है और मेरे प्रवाह को कैद कर दिया है। तुमने प्रकृति के संतुलन को चुनौती दी है और इसके लिए हिसाब होना चाहिए। गिरम के नीचे की जमीन जोर जोर से हिलने लगी और नदी, जो इतने लंबे समय से शांत थी, अचानक एक भयानक ताकत के साथ बढ़ गई। सेरेस को रोकने वाले बांध कांच की तरह टूट गए और पानी की एक विशाल दीवार शहर की ओर दौड़ पड़ी। लोग दहशत में चिल्लाने लगे क्योंकि बाढ़ के पानी ने उनके घरों को घेर लिया था, सुनहरे टावरों और भव्य पुलों को तोड़ दिया था जैसे कि वे तूफान में टहनियों से ज्यादा कुछ नहीं थे। पानी लगातार बढ़ता गया और पूरे शहर को निगल गया। गिरम का कोई भी कोना नहीं बचा क्योंकि नदी ने अपनी भूमि पुनः प्राप्त कर ली। अंतिम क्षणों में जैसे ही पानी ने आखिरी छत को ढक लिया, गया की आवाज हवा में गूंज उठी, कोमल लेकिन दृढ़। ये भूमि प्रकृति के साथ सद्भाव में रहने के लिए है, उस पर हावी होने के लिए नहीं। इसे सभी के लिए एक सबक बनने दे जो दुनिया में अपना स्थान भूल जाते हैं। सुबह तक गिरम चला गया था। इसकी एक बार की शानदार सड़कें अब एक विशाल और शांत झील के नीचे डूब गईं। जो कुछ बचा था वह सबसे ऊंचे टॉवर की धुंधली रूपरेखा थी, जो पानी की सतह के नीचे बमुश्किल दिखाई दे रही थी, जो शहर के अहंकार की याद दिलाती थी। और इसलिए गिरम की कथा एक सावधान करने वाली कहानी बन गई, एक ऐसी कहानी जो भविष्य की पीढ़ियों को अहंकार की कीमत और मनुष्य और प्रकृति के बीच पवित्र संतुलन की याद दिलाने के लिए युगों से चली आ रही है। कुछ लोग कहते हैं कि शांत रातों में यदि आप झील के किनारे खड़े होते हैं तो आप खोए हुए शहर की गूंज सुन सकते हैं। इसके लोगों की फुसफुसाहट हवा में फैलती है, जो उन सभी को चेतावनी देती है जो देवताओं की प्राचीन संधि को भूल सकते हैं। Long ago, in the heart of a vast and thriving empire, stood the city of Garam, a jewel of innovation and beauty. Built on the fertile banks of the Ceres River, Garam was a marvel to behold. Its grand bridges spanned the river like the wings of a bird, and its golden towers reached toward the sky, reflecting the brilliance of the sun. Garam was not only a city of commerce but also of wisdom, where scholars, artisans, and merchants thrived in harmony. But beneath its shining surface lay a forgotten secret, an ancient pact with the gods. Centuries before, when Garam was just a fledgling settlement, its founders had made a desperate plea to the gods of nature. A great drought had nearly destroyed them, and the Ceres River had all but dried up, leaving the land barren. In their despair, they summoned Gaia, the goddess of the earth, and Alaris, the god of the waters, offering a solemn vow. In exchange for endless prosperity and abundant water, Garam would forever honor the balance of nature and ensure that the Ceres River would flow freely, unimpeded by human hands. The gods accepted the vow, and the city flourished for generations. As Garam grew more powerful and prosperous, the memory of that ancient promise began to fade. The people became ambitious and sought to expand their influence beyond the city's borders. The river that had once been their lifeline was now seen as a tool, a resource to be exploited. Massive dams and canals were built to divert the waters of the Ceres, powering their mills and irrigating their ever-expanding farmlands. The flow of the river slowed, and soon, the lush land around Garam began to dry up, but the city's leaders paid no mind. They believed they had tamed nature. Yet, deep beneath the city, the gods stirred. Alaris, the god of the waters, grew restless as the river's natural course was obstructed, while Gaia, the goddess of the earth, felt the land cracking under the strain of human greed. The people had forgotten their vow, and the gods' patience had run thin. One fateful summer, a series of strange omens began to occur.
The waters of the Saras River grew still, and no fish could be caught. Animals that once flocked to the river for sustenance disappeared, and the skies over Garam turned a permanent shade of gray, casting a strange pall over the city. The elders whispered of the old pact, warning that the gods would not remain silent forever. But the city's rulers, arrogant in their power, dismissed these concerns. Then came the final warning. One night, a blinding flash of light appeared in the sky, followed by a low, rumbling sound that shook the city to its core. The riverbanks trembled as cracks began to form in the earth around the dams. Terrified, the people rushed to the water's edge only to witness a sight they would never forget, a colossal figure rising from the river, cloaked in mist and rain. It was Alaraz, god of the waters, his face a mask of fury and sorrow. "You have broken your vow," Alaraz boomed, his voice shaking the very air. "For centuries, I gave you life, and now, you poison my waters and imprison my flow. You have defied the balance of nature, and for that, there must be reckoning." The ground beneath Garam began to shake violently, and the river, which had been calm for so long, suddenly surged with a monstrous force. The dams that held back the Saras shattered like glass, and a massive wall of water rushed toward the city. The people screamed in terror as the floodwaters engulfed their homes, tearing apart the golden towers and grand bridges as if they were nothing more than twigs in a storm. The waters rose higher and higher, swallowing the city whole. No corner of Garam was spared as the river reclaimed its land. In the final moments, as the waters covered the loss,